nga tagabuboe numansya ag ulan. Panawagan nimo, ma'am, karon nasunugan kamo ug daw gid inyong baeay. Panawagan ko man kon sin-o man ro manami nga tagipusoon ay kunta mabuligan man kunta kami ay nasunog ra amon nga baeay. Sunog gid tanan. Wa gid nabilin bisan ano, bisan nga wa gid ta. Sa mga nailang magbulig, ma'am, pwede mo kami ro exact location, ma'am? Ay, kung sin-o ro nailang magbulig kamon hay makikontak lang ako nga si Dayan Lubrique, ag ara ra akon nga cellphone number, 09940054898. Ag pwede man iya lang sa barangay namon. Sa barangay lang. Oo. Ikaw, ma'am, personal, wa ka gid it may naaywan iya nga ginyaha nimo or kung nanong nakasalang? Wa, sir, dahil agahon pa ta ako, sir, nag-ano abi, sir, nag-asikaso. Ay may akon abing training nga TESDA. Dahil gapaibang bansa ako, sir. Ay ro naaywan abi, sir, hay ang akong asawa ag daywang ka unga hay sanda ro nakaano, hay nagsugid man ta ang mga unga nga mapunot pa ta kuno tanan na tanan nanda. Wa it may nabiling nakasaksak. Wa man ta siguro. Maguwas eamang sa ref. Sa ref, kuno. Oo, duyon man lang. So, kabay pa nga may makaabot kinyo, ma'am, nga bulig kunta makaron eagi. Oo, kabay pa kunta dahil wa gid abi kami, sir, wa gid bisan gamit lang namon, wa. Importante, gapasalamat man ako sa Ginoo nga wa it natabo sa akon nga daywang ka unga. Dahil kaina abi, sir, ginakinubaan ako ito sa akon nga agency nga may nagsadya kakon nga nasunog ro akon nga baeay. Ay, indi ako, sir, makapati. Ay, nakapati lang ako, sir, hay nagtawgan ako iya sa among kilala man nga nasunog ro akon baeay. Ay, dali-dali ako, sir, nga nag-uli ay ro akon nga mga unga naisip nakon. Duyon man lang, sir. Siin kamo makaron, siin balak makaron, ma'am, nga temporary kamo maka-istar anay? Ay, pwede lang man iya kami kay nanay nana sa panugangan. Siin ka, pero baeay ni panugangan mo naman? Dikato man, sir, tag-dating nasunog man. Nasunog man gali baeay ni panugangan mo. So, kabay pa may makaabot nga bulig, ma'am. Thank you gid, ma'am. Thank you, sir.